hai bai rok nong nai tong kokborok kothoma YouTube channel pating hingke sengka tabungni tiprasa hinglayu tai tabungni tiprasa rok belai kheno sika tai belai no porjabo kwbangkha tai tabungni molungkha internet jug tai mobile bo jug tai o mobile hangka seng jotono YouTube rok video rok nailayo tai nini podre pod je kokborok news channel rok nailayo seng phungai hangke no je o mobile khulogoi je kokborok news channel rok naini hangke tamong nuk hangke site phungai mena hime dahnai tam hunai naini hingke no biang beri besai rep khlajago buni dopani borok bai bothajago podre pod je hai ba hisang nei esiri layo kobongo besa klenyo je sebi botharo tai sabai sabo tonglai tai bojaga su suset ke manjak sing abo kwbama je sini tibra sarangni bisingo sing nanya hingke sini tibra sa bosungni bisingo tamasuk sasarara ba nukjanani nangkha tai oba hake je sasarara nukjagoi tongma jorawono oino kumun dopani borok haika oino jati borok hangke je sujug manjanani nango jena samung sitra khlanyani singno tola khiklainani tai sekluknani singno podre podke je borok tola jeskapano bahai khiklai mano bahai thungtongno abai sujuro belekeno manu tai oro sobche je dukhu nangmani kokhke obono sing jotono porinamu sungo je bunyara bara tongnani nango sing lasi porimiya tai naidi je sini tipra jogrno bosok kirma sincha bosok wanama sincha ke je sasung rok khlanyai bara rok tongoi marok nuginani nango tai obaike bara tongma jaga rogo sing tabo wansugini ni hangke obo tabo suicide khlaimara klaikya na murder da khlaima klaikya abo sing belenyo confuse ongo tamni bai hingke sing abo suicide ni wansugya oi jodi kaham ke kasumi nai thangke abo jodi suicide jano khlaima hai klayu tangi hingke nani di je biniya je picture je viral langmane abo nasing na hingke boyas ko sungjak tai se khat stand no bajak rok tharo rok kita jak rok tai pen khlok jak rok tai se bo sachung man jorawo jodi bo suicide khlaini thangke bo sasung jorawo yawo phuno bo suicide khlaikamo dini tai bini room gana ke masa buri tong ni khnawo tai a buri bo thama jora tai oba hai gotana bongma jora tai kaham ke babi subini charani ni hengke je o burinyo suicide khlaya hani wansumani nango singna se ko bo bahaying po aro bahaye goti po tai hisang nei bulai po tai podre pod motai ro basalai po tai podre pod po sing ingkha tamung maklaikya je wansoi nei nei hengke sing asa kabamano wanso kangke wanso tingka tamung sinai sing sak je palamayang sinai omo tamung maklaikya tai khajan takutai buksong ang omoro kok sananayo boba haipo boba iraipo ayang goti khapati prasa hai tai suicide khlaikya po hamjamani dangkha buibi prasaman dangkha ekejeneng po tai kobongai botharo tai ese luklai layo sing aba tamo sing kaham ke wansoi nei nei hangke sing buni kokno sing kasumya buni kokno sing khnayaoi sing sak niji sabo niji tamo abo sing siniani baganyo mo hake sing bini dosa dondo kalai hnai ang busiwu tai wansogo nanya di khajan takute buksong singka sob somonya niji no hangke belu kom khayu tai sing sak no sing sinimiya tangi hingkangka nanya di sing sak basa di bunyo ta sadi ano kokborok kothoma o sob somoy sajak tongo nanya di nang je kono kok sanani ngeibo nanya di nang baibai subi saya hingkangke belai kheno nina kok ni je ulta phirugi phaiphruge belai kheno bipod ungu te aba haino sing je kono jaga thanani himnani ba kok sanani ba berai khere tongnani bazar puzar tongnani basabara tongnani porinani aborok sing belai kheno wansogini ya pirserai tongo khajan takte buksong tamni bagai hingke nanya di tabok sini yo tibrasani fiusaro tampopti gotna goti tongkangke sini tibrasani je talika haika kapalo belai kheno haimeni jora tabok nobar sibi tongnani nangu aboni bagai te tabok haimiase ba singno tai hisangni bo asingno tai bosabotino bo bothalaima ba asingno kharlaima ba asingno rangti kharlaima ba asingno oba haike je tabok nukjanani nango sasarara khlaiye tai aboni bagai jo tabok tibrasarni bagai hingke belai kheno haimia jora tai abono belai kheno wansogini cholnani nangu tai basabara tongoi thino hapini belai kheno sotorko tongna nangnai tai se nungnani di buri borok sasung hingka tai se buni dopani nogo sasung rok hangke tai sikili ngi tong hangke bosok tamongui tong khajan takte buksong kaham to wansogdi tai baibai subini cholnani khlaibai di tabok tibrasarni belai kheno haimia fiusaro je phani fiusaro nukjagoi tongo tangkha norok to sujeson busibi tongo tai abono nani di je phani upcoming future sing
babi subi chole hingke sini belekan tebo toso dono paimano nani di je painai durga puja tuja rongna tai baksa je drugs nanai rong trengana tai o durga puja paipro rong hangka po je sini ti para sarok tamjani mayu no je nani di 15 Agust rong hangka bahaikhe je nog mayo tai abo tamni bagi hingke sing kaham ke wangsoi dia tai sing kaham ke babi choli ya tai sing sak basadi bunyota sadi ni samani akok rono sengase grajone ni bagi no omai toso dondo hanini nangu dosa dondo jotoni sagno phe takotai buksong tamo ke sotor kotona nangu o sotor kok mane omo belai kheno nangmani khajon takotai buksong abono sing je kono jaga thanani himnani tongnani porinani laisunani abo pur rongga sing bewar heke belai kheno sing sabdan tongnani nangu hadingke sing tini tamo content tui phage hangke je Mahabharat Shri Krishna Bhagwani lilawo o lilawo ongkha nani je Arjunni busla Abhimaina sing o kothoma sing tini rasani salanyai Mahabharat Shri Krishna Bhagwan lilani sing kothoma sana thangke Abhimaina belai kheno je obadan tongu je Mahabharat judowo nani Abhimaina sabo hangke bo ongkha Subhadra hekaba Arjunni busla klayu soyong omo sana thangke je talni buslase avatar nawinai je Subhadra bai Arjunni ogokhe jolmo nawni bo sajanani nangu bongka talni busla tai bo buske bir tamni bagai bir tangni matai rokase je jani jam matai tal hundi sal hundi tangi borok nijini busano borok hawama saire kangke je nangi toma bai borok bo nijini busano maro horokni bo sajanani nangu tai nanya je Mahabharat judo aske soli tongtai hingkano je o Arjun bai Subhadra borok ni busangka Abhimaina o Abhimaina kha jekhano bohogo tongpuru bomani bohogo tongpuru hangkano je Arjun no sungmani nangka je Subhadra nang je pro chokre biu bahaikhe nang chokre biu no je nang kogoinai akoinai nang habai thangni man nai je sungpuru hangkano je Arjun thaje ke je chokre biu no je bokhoknani hekaba phoklani sasui thangnani abono je Subhadra bihino saitong puro hangkano je Abhimaina bohok bising tongtei khanai tongni sajanani nangu tai hage sate hangkano je o chokre biu no bahake sebai hab abo sai thangmani jora bisingo habai spokai mani jora hangkano je Subhadra bo mutri thanani nangu tai Arjun na sinamani bihino mutri thangjakni nai ba asa jora kono bo thonani nangka tai Abhimaina hangke bo bohok bisingo tongtei se bo khanai tongmani jat asake bir hangke bo bahaino je Arjun je samani chokre biu bahake je bokhokoi sasuyagoi habnai je habani jora khnama bai bo asa jorano saibo mana nanguni bo sajanani nangu asa din katonani nangka tai Abhimaina bo asanyani nangka Abhimaina asai tri torani nangka tai Abhimaina ni je guru heka ostro guru bono je bidya guru khane hingke Shri Krishna Bhagwan bai Balaram bini mamano borno o Abhimaina no borok ostro sosro salnora phurungni bo sajago tai Abhimaina khoi belai khene bir tai jokhon no 14 din je Mahabharat judo soli tongpur hangkano je asake je soli tongmani jora belai kheno goromui belai kheno thilai thanglai ngai tongmani jora je 14 din ngai je Mahabharat judo soli tongman jora wo tai ajora hangkano Arjun bai je Krishna Bhagwan boro chalolai koklate hangke je belai hasalono thangai sognyani nangkha tai ajora hangkano je o sokuni mama je Duryodhani dolo je o korab dolo borok tam khage hangke o khebono sujo ongka sing chokre biu khlanyani tai o chokre biu khlanyani krung hangka sabong hangke je Gurukul ni je Arjuni guru no bini guruni mungkha Drone guru ni jago o chokre biu no khlanya krung hangka sudo je Gurukul ni je muni bini mungkha Drone o Drone hangka chokre biu ro khlanyani rungo tai o chokre biu no je bokhogoi akoi phirogoi phaimana ja ashika manja hangka sudo Arjun simi tai Arjun ka khebo ganao krini bagai o Drone bo tamo je berano phaiya sokni mama baga por sabla hangke nanya di je o kheboni khebo jeng chokre biu sanamnani nangjinai chokre biu sanamka hangke o chokre biu no je bokhogoi sasui manai ke bokrei tai je sasunai hingjanai bo Arjun belakena hasalo judo o thangjak hangke tai phari o khebono jeng chokre biu khlanyani nangnai hinai je Arjuni guru no je o chokre biu no sajungani nangka sokni mama songrok khlainai tai o jora je chokre biu khlai hangke boro tang khlani hingke boro juristir no khawinai bondi khainani borok pala tai o jora je yang pandom ni bisingo je tai 4 jona tongnai rok juristir nokol sohode
tai bim songrok borok hingke tam khlai hingke borok sudu palamala liya tamni hingke osok review jekhano yognani hingke bahi yoglai mala nyai tabo osok review ongkha borok jeska puno je dormo juristir je raja bosa khazana palangi tongkha tai azaro borok belai kheno wana sintang nani nangkha tai orjunmo belai hasarlo tai aprung hingkeno je Abhimainani boyos hingke 16 bosor nani nangkha tai Abhimaina saka hingke nadi ang sok review je judo khanyani bagai rungokni sanani nangkha Krishna Bhagavan kha Abhimaina no kuno sok review je bahakhe bokok bahakhe habithang abo phorongjakya tai sudu sok review no je bokoi phaimani hingke orjun simi no tai belai kheno wana jala kya nung to sok review no je bokoi bahakhe thane bahakhe phirok phaipini abo saimi hingke nono bahakhe sok review o je nono judo khanya bagai rokhni mana hini juri sirsong borsa banyani nangkha tai aprokeno Abhimaina sanani nangkha je nani di angkha je amani bahok tongpuro je babu saka orjun sanani nangkha je sok review o bahai ke habai bokoi thangman tai abo ang saimangkha tai abo bakheno ango je sok review no ang bokoi yakoinai bothar baya ko banya habai thangman honina Abhimaina sanani nangkha tai aprung hangkano phirogi phanyala bage phanyai sabla hangkano borongni tai kuno upai kerikha je phirogi phanyani yang bim tai je onyo yudha je pandobi tongnai rok borok phirono phaibro borok dasurne hninai borok budi sabanyani nangkha obongkha yogya kugya hayake juristirse khajanani palangi tongkha sok review o tai aboni bagino je bono khairok lakya srai hni rohna muso interi puno ma rohlai kya je o bim bai khlainai borok sok review o habnani nangkha tai Abhimaina ongkha belai kheno bir tai bongkha belai kheno bini tir kaise koker kheno pormano hai hailakan so borok gela bai thijbainani nango ta aba higeno je sok review o je bokok bai akok bainai je hazar borok botharnani nangkha tai durjudoni bwslano bo bothari khimnani nangkha tamokhe o sok review aske se swnamjak je phirogi phaimanani belai kheno অসম্ভব নহনি মানু তামুখে যে অবাহাইকে কগনি ববতার খামপ্র হংকানো যে করপ নি সেনার বড় বিভাগ ন যে তংকরই বিভাগ ন যে Abhimaina no khlainyai guri phaibainani nangkha te Abhimaina ongkha sasungni bagino je o Abhimaina no ge je korop ni je senarok borok sudu Abhimaina no mangkhe guri woi kitingi nasigi kognani nangkha tai yang nakatinai tai o Abhimaina kunkuno palamaliya tamni bang hingke ajagang ka dromo yut kisipono krikha tai dromo yut no borok sebainai borok yut khanyani nangkha tai hake borok yut khate hangkano je o Abhimaina ni bini barok kumro ya keple banya nangkha sobanya nangkha te Abhimaina tiro borjanani nangkha haje tipono botam khlage hangke je rod ni je sakarno tiro bo burung kha borok bathanani nangkha tai apurke joydrat phainani nangkha jotto je korop je senarok bebangno Abhimaina no mang attack khlainani nangkha kintu dromo yuto abahya je অবাহাইকে যে কোথমইনাই এটেক খাইনানি তামখে আজরাও পর কোনো ধর্ম দ্রুম নালিয়া পর শুধু বথানাস নাংনাই অবাহাইকে ওয়ানসলাইনাই শুধু যে Abhimaina no mang এটেক খাইমা বাই Abhimaina ব কগলাইতে ব তিরজাকতে ব হাওয়া কলাইনাই থৈনানি নাংজাখা তাই থৈমালা থিকে ঠিকনো তামখে আপ্রু অ যে জয়দ্রত ব ফাইনাই যে Abhimaina no mokhango kapi latri repainani nangkahni bo sajanani nango tai abongkha belekino saya tai abahike thikang hangkano je orjun khobor manani nangka orjun khobor manani je Krishna Bhagavan beke phailenya bo saimana nangka je thikno Abhimaina no botharka tamokhe bahike bothari paiba mokhango kapi mokhango lathi hninai je orjun belaikeno joli janani nangka tai smai tangnani nangka je khna phungaini jodi sal haibya sani sikang jang o joydrat no je totra sasui bothari meke ang hor bakhlai thine hinai bo kaisa tui nawinai bo smai tangnani nangkha tai tan dino anya bo nangkha je orjun belai khano joli jaka je busla Abhimaina pathajangmani tai smai bo tangai nakha je joydrat no je aikha matra no borutuknai tai sal haibe sani bo jese bung rutuk botharnai tai bothari me hanga bo hor baklai thinai tai jodi o khebo jodi o joydrat no salchani bage huitoni makhangke orjun bo jodi o joydrat no bothari meke bo saksang no horo baklai ma thine hinai koro bongsoni jara senaro borok wansolani nangkha tai jese ponung siteng
tini salsa jorotoi jeske puno o joidro no huilenyai katirlenyai boromang je bini boskango duty irlanyai tonganya nangsinai tai hake kuno motte ke salhabri talang thama hangke je orjun bothari me angka hangke boseng sesing no horo baklai matni bini smai benyo honanyai borok sudu o je joidro no huilenyani nangka joidro no huinyai sudu joidro ni boskango khlanyai borok o korop chenaro no ke borok sudu boskango khlanyai tonganyani nangka tai abrokeno Arjun by Sri Krishna Bhagwan Joidro no rutulani nangka rutulaimang koklai bosang agumang tabo phuno se Joidro no malalia tai belai kheno sala habai thanani bo nangka ajora hangkano je Arjun belai kheno makhang songka bahike Joidro no manai te bahike Joidro no bothari manai jori sala habai thangka bo hor baklai thinyani nangnai bini samaini mote tai apro kuno pala malali hangke Sri Krishna Bhagwan kaisa lila phunugoi rwnani nangka je salgrohon hundi haikaba je sumuyo sal hui rnani nangka tai aprung hangkano je o joidro tongsojakanani nangka je salhapka tai Arjunano bothari malia tai bini smani mote botabo horo bakla thinya klasinai ningai tai ajora hangkano kuikumi salhabai bothangka tai Arjun bo bini tir baike koginai hor basar hoinai bo horo baklai nani nai tongmani jora tai ajora hangkano je o joidro tongthojamani bo Arjuno bahike horo baklai abo nanya musungmani bagainyai bo boskango gana awgoi phanyani nangkha ta awgoi phanyangkano je Sri Krishna Bhagwan je Arjuno horo baklanya bagai mana khlanyani nangkha mana khlagyangkan tamgangke nanya di nor goro salah haboni tong kahimke nasingnai di je sungye sokoboli tong goro hansa nangai tong gangke sala thangkaba nasingnai di gangkano bubuni nasingnai male sal phang tongnani nangkho ta aprong hangkano belakini joidro wan jana nangka omata maklai kya hnanyai tai apurke Krishna Bhagwan sanai nangka Arjun taitam nasigi tong nang joidro no kogoinai je totra sasunyai bathari khibdi tai bini je bokrok ngke bini babu je topisa khlai tongani jagao klani je khlani kogoi bathar de hnanyai dati banti sini ningse kogdi hnanyai Arjun taginani nangka dati je bini barakum je tiro theba oinai kogoinai joidro no bokrok sasu oinai koginai tai bini babu je topesa khlai tongmani jaga o joidro ni je bokrok thangai joigyo khlaima jaga klai rinyani nangkha phani khajang takote boksong norok je o Abhimaina haikaba je Arjun haika Subhadra ni busla bahaikhe busuk bir tal ni busla norok kahamkano saimagana tai bahake je o Abhimaina thuikha tai bahake je Arjun smai tangainai bahike joidro no botharka bahike sal hama kek je pasapika abon dorok khnawai belakan khna tojakna khakhayo tai bandoro ani video kaham nanya musung like comment share tai subscribe belakan khanya bagi tapokdi jate phainai video te kaham phagangke norok nai manate ini baga asung siteng nor jutun kaham tani jutun na hambai tai